Khanoni Restaurant i vha ḓisela dzanga na khano i sathu vha hone. Ndi Dzangani Cocktail and Dessert Shop, hune ha vha dzangani ḽa lufuno. Ri vula Monday to Sunday u bva nga 8 o'clock nga matsheloni u swika 12 midnight. Kha vhane vha teledza u ḓa nga tshavhukoma, ri a vha deliverela. Kha vha buke kha 015 023 0833 na kha 076 073 1138. Vha buka kha 015 023 0833 na kha 076 073 1138. Nda Khanoni Restaurant.